Ki te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, koinei te rā tuatahi o taua whakataetae, e whai ake nei ko ngā kapa tuatahi i runga i te atamira i tēnei ata. Ko nā whetū o Hokiana te tuatahi i mahuta ake i te pae. Arā ko nā puna waiora ki Taumārere ki Hokianga. Tino hotuhotu ana te manawa, tino hekehekea mai ana ngā werawera mai te mātenga, mai te tinana, pau katoa te kaha o te ropu. E ai ki te kōrero ahakoa he iti, he pounamu. Koinei nā reo rōrika o Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretauna. Ka pai te haere tae ki te kai ngā kai katoa, kāre te haere ki te moe, he atu, early? Mai i Te Matau a Māui ki Tāmaki Makaurau, ki Te Kura Kaupapa Māori a Rohe o Mānere. E wero nei te kaitōrangapū o konei, ko wai atu hoki ko Hone Harawira. I tino pai ki ōku nei whakaaro ina Ā, kāhore mātou kua parakatihi mō te wā tino roa, ā, nā reira, nā runga i te parakatihi iti, āe, he pai. Mai te whaitua nui o te motu ki Te Whanganui-ā-Tara, ko nā kura ēnei o Wainui-o-Mata, arā, te tira whakaau. He rawa ki au, ki au nei, ā, whai nohio tō mātou mahi i runga i te atamira, engari toru marama kua pahure, kua akiaki ō mātou kaiako ki te, ki te mahi te mahi, nō reira, ko e ina ana, ā. Ahakoa koinei te rā tuatahi, kai runa noa atu te taumata o nā rōpū haka. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.